Nell'episodio precedente di One Finger Death Punch E via una costola? E' troppo figo sto gioco Che cazzo? E' troppo figo Qualcuno mi fermi Salve a tutti Io sono TheLongamer E continuiamo la seconda parte di One Finger Death Punch Se non avete visto il primo video Vi lascio il link pronto all'uso Guardatevi tutti i due i video Perché sono un vero concentrato di follia videoludica Ok? Buona visione Ancora? Vai, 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 vai Cazzo stai diventando un po' più veloci Ta, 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 ta Ok, ok Dai, avanti Possiamo fare di meglio Ok Un fu di sto cazzo Oh, cazzo, ho ancora frecce? Ha fatto bene un cazzo Ok Oh, piglia Oh, cazzo Ho mancato la palla Mi ha valsato la pena comunque È troppo figo sto gioco Gesù Che cos'era? Era una bomba Perfetto Perfetto, perfetto Andiamo avanti Niente, il suo gioco bisogna giocarlo C'è niente da fare Ti fa sentire veramente meglio Dopo una partita Vai Fatti la musica Ti dà una carica della madonna Oh, cazzo No, ma cazzo Vabbè Mi sono fatto prendere dalla musica Ta, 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 ta Oh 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 Aia Bastardo Ok Ah, la palla Cazzo Ok, ok, ok Oh, oh, boni Boni, boni Ok Ta, ta Cazzo Au Au Oh Che Oh Oh Me la faccio sentire un po' barzotto adesso Au Eh, che cazzo La smettiamo? Au No Che ci muoio qui Oh Cazzo Ho perso il controllo per un secondo Ma è stata figata Una figata comunque I Nanciaku? Che succede? Ha, ha Usuto J Ha Z Su Ha Geniello Ndokoyokoyo La musica è troppo epica Oh E che cazzo sono? Ma che cazzo sto dicendo Ah cazzo ho mancato uno Ancora uno Stia calmo Che cazzo era Figata Ancora uno ti prego Oh doppio Ok Hai troppo giacca Ok Ok What's up E domani ti alzi senza gambe Ok Merda Ok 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 Dai stiamo andando bene Ta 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 Wossu Kung fu di sto Cazzo Ok Oh Ehi boni Boni Ce n'è per tutti Ce n'è per tutti ho detto Ok Ok Eh ma che cazzo Eh ma che cazzo Eh anche te Eh tipo impalato Vare che bello Ok Boh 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 Boni Boh Boni Un secco Ok Ok Bastardo Ah che cazzo Ah l'ho rifletta rilanciata Ok Ok Oh Che cazzo Appena successo È il gioco dell'anno Questo è il gioco dell'anno Vai Ok Uh la palla mia 2 3 a 0 4 a 0 5 a 0 6 a 0 7 a 0 Ah cazzo Oh Buoni Oh Buoni Che mi sto Distraendo Ok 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 Oh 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 Ok Ok Ripreso Sto facendo un po' di cappelle Ma c'è Comprensibile anche Per la mole dei nemici Oh Oh Cos'è appena successo Ah culo Oh Cosa ho fatto Oh Ho sbagliato l'infinito Ma è stato fighissimo Au Au Mi sto facendo Prendere un po' Oh Che cazzo Au Oh Aia E basta Ah che cazzo Oh cazzo Ho sbagliato un cassino di volte Ma Cristo Oh Oh Gesù Vai Questa la voglio far perfetta Ecco ho appena sbagliato Ma chi è che ha fatto sto gioco Veramente Ok E ci muori tu E anche tu Oh Tata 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 Vieni qua Vieni qua Vieni qua Domani non ti rialzi più Oh Oh La violenza Oh Vai Ah cazzo Sbagliato Au Schivatmi tua sorella Ok Oh Au Ta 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 Ok Oh Aia Bastardo Oh Tupupo Gesù Sempre più difficile E tanto gold medal Cazzo Bene Direi prossimo livello Ok Affrontatevi Bastardi Uh Uh Ok Avanti Avanti Qua livello di sfida Tata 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 Oh Mia Muori Muori E muori Oh Cosa cazzo Tata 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 Questo lo faccio perfetto Questo lo faccio perfetto Lo sento E ho sbagliato Perché ogni volta che lo sento sbaglio Che cazzo Ok Oh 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 Ok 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 Per un secondo ho ottenuto il peggio Vai Vai Mori Mori Morici Morici Ok Vai Dai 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 Oh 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 Vai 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 Devi fare un altro boss level Cazzo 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 L'arco L'arco lo adoro Giuro su Dio Lo adoro Oh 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 No Ah Merda Ok Oh Anche tu Anche tu Oh Cristo Cosa Oh Cos'è successo Che cazzo Era Oh Oh Bastardo Bastardo Che cazzo Era Rallentato il tempo Beh potrebbe essere una delle mie abilità Perché no Avanti Ok Vai Vai Ok Au Oh Troppo bello l'arco Au Spagato di nuovo Oh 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 Ah Si stronzo nell'animo Ah Uh E basta Cazzo Volemo se bene Ho detto Volemo se bene Cazzo Perché non volete il mio amore Oh Cacchio sto peggiorando Troppo semplice Au Ho sbagliato Perchè Mi cazzo poi sbaglio Tuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttutt Gesù oggi gli impalo tutti! Diciamo che anche con l'arco però non va male, eh? Ok, ok. Ta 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 ta! Mia palla, mia palla! Tua palla! Tua palla, tua palla, tua palla, tua palla! Ta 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 ta! Gesù santissimo quanta vi... Ah, ho sbagliato! No, boni! Oh, sul finale un po' si sono gasati. Cazzo, è sempre più folle sto gioco! Boss round! Benissimo! Oh, che musica me lo dici? Oh, oh! Ah, au, au! Ma sei stronzo! Ah, ho sbagliato, cazzo! Porco, zio! E va! Au, au! Au, au! Facciamo gli stronzi, porca puttana! Ma è pericoloso! Porca puttana, roba da farsi male con la spada! Guardate la gente! Survival mode! Unlocked! Uh, mi piace! Bene! E anche per questo video è tutto! Io ve l'ho detto più volte, giocatevelo! È un passatempo splendido! Spero che il video vi sia piaciuto! Magari lo continuerò ancora un'altra volta! Se possibile mettete un mi piace ed iscrivetevi! Magari lasciate un commento e condividete! Noi ci vediamo nel prossimo video! Ciao! Ciao!